ARSA torfóttun maramari soillé de Mog bagi loi na, iínor kessú hóbor loi nar. Ar Ing townore Mog bagiye kobza gorí felaiyé de, 800 foijjonto militariye dóra diyé de, iínor surrender óiye de, iínor kessú hóbor loi. Ar Arkanor bútore hotoruán townottún endilla astargán town baki asé, iínor mazé ziín Mog ókkol asé, iínore surrender óibolla Mog bagiye dómki diyé de, iínor kessú hóbor loi. Malaysia loi Thailand loi na ASEAN decór mazé Rohingyar faisala gorí dibo hoódde, iínor kessú hóbor loi nar. Ar Uttor Korea loi na Bangladesh loi meeting gorí na Rohingyare modot gorí zaibo hoódde, iín loi nar. Ar UN or torfóttun Min Aung Hlaingore Bormattú dóri loi zaiyéne ICC mazé sáza dibolla, iínor kessú hóbor loi onorar hañsé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor ador bái, mugo bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 2024, 12 maicor aijja óilde 18 tarík. Mor ador báiyain, yar agottún 15 taríke héndilla ARSA torfóttu zibá join soillé de asé Tumbrur lainor mazé, zaga hénnan mazé join soillé de, héçe bútore beci zobordos tará ki goijjé, maramari goijjé ARSA torfóttu, Mog bagi loi nar, ARSA loi nar. Ar ARSA torfóttu maramari óiye de héçe bútore endilla Mog bagi ókkolore jahannamot 40 zon foijjonto foóñsai diyé, aró 20 zon foijjonto gáil óiye buli hoine héndilla ARSA torfóttu reportor mazé lekíne dahái de endilla dahá zar. Mor ador báiyain, aró sáñte sáñte héndilla perecanir hóbor, ar nojuwanor bútore héndilla ARSA torfóttu tinnúa fua cóhid ói giyói, aró dui sair zon foijjonto tuwai no far buli hoiyéne héndilla ARSA torfóttu elan goijjé dahá zar. Sáñte sáñte itaráre aijjó foijjonto talac gorát asé, tuwat asé buli hoiyéne héndilla ARSA torfóttun hoiyé de héndilla yó dahá zar. Mor ador báiyain, hás gorí enar manúic ziín ARSA torfóttu cóhid ódde asé, ziín Mog bagi ókkole bodda bodda hátiyar ókkol estemal gorónor duara, toi añárar Rohingya nojuwan ókkol kessú mane ki garuwar hótara ódde héndilla yó dahá zar. Mor ador báiyain, aró sáñte sáñte héndilla ze ekkán Ing town asé, Ing townottún héndilla 800 foijjonto militari ókkol Mog bagi loi nar, héndilla goto foóru ki ói giyé, surrender ói giyé. Zibá Kaintukka zibá Twitter asé, ibár mazé lekíye de héndilla 800 foijjonto militari ókkol Mog bagi loi nar surrender ói giyé, ze ekkán hono homan Ing town asé, Ing townor mazé zennán bodda nimri asé, hénnar mazé zennán gáñthi asé militari, ennanor mazé tará ki goijjé de, hamla goijjé de. Tará Mog bagir torfóttu faáror uore endilla hamla gorí enar beci beci militari ókkol mara giyé, ar beci beci gáil óiye de asé, aró endilla tokriban 800 foijjonto militari ókkol ki ói giyé, Mog bagi loi nar surrender ói giyé. Hítara endilla goru sandiya fandiya ena ani enar social mediar mazé fura duniyare dahá de endilla dahá zar, fura duniyare heran gorí felaiyé. Yar agottú Mondu townore tará héndilla gorí kobza goijjé, ehón Monduttú Busidongottú de héndilla Mog ókkol loi zaiyéne abala Ing townore ki goijjé de, kobza goijjé de, Ing townore kobza gorí felaiyé buli hoiyéne héndilla Twitteror mazé Kaintukkar torfóttun héndilla elan goijjé de héndilla dahá zar. Mor ador báiyain, aró sáñte sáñte héndilla Arkanor bútore hotoruán town asé, hotoruán townottú héndilla ítara 13uán foijjonto town ki gorí felaiyé, kobza gorí felaiyé, aró sairgán foijjonto town baki asé. Héçe bútore óilde mani Aikkaf, Copru, sairgán cóor baki asé buli hoódde, héçe bútore óilde Mewa, Aikkaf, Copru. E sairgán town foijjonto ki asé, baki asé. E sairgán townor mazé ze militari ókkol asé de asé, ar oinno oinno hátiyar ze party ókkol asé, beggúnore surrender ói zaibálla buli hoiyéne héndilla Mog bagir torfóttun mani ki elan goijjé de héndilla dahá zar. Aró sáñte sáñte hoódde ítara zodi tuáñrattú zodi nizor foribar loi ena zodi héndilla militarir torfóttu hátiyar de dhañi ókkol ói, tuáñra zodi nizor foribar loi dola óito mone hoilé, nizor ma baf loi ena zodi mulakat óito mone hoilé, nizor beçi fuain loi zodi saito mone hoilé, cehara saito mone hoilé, tuáñra ziín e sairgán cóoror mazé tuáñra ziín mani militari ókkol asó beggún surrender ói zogói, surrender ói ena tuáñra Mog bagir hañsé aái zogói buli hoiyéne héndilla Kaintukkar torfóttu, héndilla Tun Min Hlaingor torfóttu statement zari gorí ena fura duniyare heran gorí ena dahá de héndilla dahá zar. Mor ador báiyain, hás gorí enar ítara zibá join soillé de, ehón mumika join solat asé, ehón cóor beggín kobza ói giyói, aró tokriban sairgán foijjonto cóor baki asé de, iínoré yó ítara kucíc gorát tákibo, zetodin kobza gorí no fare, etodin foijjonto ítara kucíc goríbo buli hoódde héndilla dahá zar. Mor ador báiyain, hás gorí enar UN or torfóttu héndilla hono homan Min Aung Hlaingore aró matta ICC ttún héndilla faisala goijjé de, Min Aung Hlaingore dorbodor dóri loi zaiyéne héndilla sáza dibálla buli hoiyéne. Ar ICC mazé yó, ICC ttún manúic aiyéne Bormar mazé ziín kanuni hélaf ham goijjé de asé, Rohingyare genocide goijjé de asé, aró oinno oinno koum ókkolore yó beci mara dóra goijjé, beci mani ki kanunor hélaf ham goijjé de, ennánolla buli hoiyéne aijjó foijjonto genocide gorát asé, already decór bútore aijjó foijjonto military kanun no bodoler, aijjó foijjonto mara bon no gorér de, ennánolla buli dorbodor héndilla hono homan UN or torfóttun Min Aung Hlaing ore dóri loi zaiyenor ICC J mazé fáisala goríbolla buli hoiyenor héndilla UN or torfóttun elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Ar zibá UN or mazé zibá mastor Karim Khan buli hoiyenor zibá zimmadar asé, ibár torfóttun héndilla ibá Daesh o eggúa miliyenor héndilla Min Aung Hlaing ore dóri anor dor bodol taratori din bodin mane ki zeto koumore zulum goredde nolla buli ene taratori enor ibáre dóri loi zaiyenor héndilla ICC J mazé fáisala gorí ene fura duniyare daháibolla buli hoiyenor tarar timor torfóttun héndilla elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Mala dóro bái, enaró sáte sáte héndilla Malaysiar de hona haban Thailand, héndilla Thailand or mazé ehón miyalafa zibá raza óiye, ibár torfóttun héndilla Bormar mazé zin genocide goredde asé, ehón already manúic maredde asé, ar Rohingya ókkolore zulum gorí Bangladecor mazé foóñsai diyé de asé. Iínore dor bodol 2025 or bútore héndilla mane ki meeting ókkol gorí ene ASEAN decor mazé Malaysiar torfóttun héndilla Thailand or miyalafa zibá hoór raza ehón noiya óiye de, híbare héndilla fáisala gorí dibolla buli hoiyenor Malaysiar torfóttun zimma diyé de héndilla yó dahá zar. Hás gorí ene 2025 or bútore zin Rohingyar hók mari goijjé, iínor wafes dibolla, ar Rohingyar ze ekkán right asé, enor right eno faibolla buli hoiyenor héndilla Thailand or zibá miyalafa ehón raza boinné, ibár torfóttun Thailand or mazé meeting gorí enor héndilla Bormar mazé wafes Rohingya ókkolore foóñsaibolla buli hoiyenor tara héndilla ki gorer, kucíc gorer de héndilla yó dahá zar. Mala dóro bái, enaró sáte sáte héndilla Doin Koriyar zibá president asé, ibár torfóttun héndilla Bangladecor mazé sofor ói enor Muhammad Hasan loi ena mili enor héndilla gorí ena Bangladecor mazé ze Rohingya ókkol asé, héndilla Baisan Soror mazé Rohingya ókkol hána háito loito duk fadde héndilla mane racon hom ói giyé de héndilla Rohingya ókkolore modot goríbolla buli hoiyenor, ar Rohingya ókkol dabar elaj gorí no fare de héndilla dabar elaj goríbolla buli hoiyenor, ar nizor decor mazé wafes zai faribólla buli hoiyenor ena Doin Koriyar torfóttun Bangladec loi mili ene ham goríbo buli hoiyé de héndilla yó dahá zar. Aró sáte sáte Arkanor bútore zin genocide goredde asé, already ehón manúic maredde asé, in genocide or kaim goredde asé, tarare yó dor bodol dóri enor sáza dibolla buli hoiyenor. Ar zin Rohingya besahara boni giyói, zin Bangladecor mazé faraiyé, inore wafes loi zaibolla buli hoiyenor furafuri sáñt dibo, furafuri kucíc gorí enor héndilla Bangladec loi sáñt dibo buli hoódde héndilla Doin Koriyar torfóttu hoódde héndilla yó dahá zar. Abu Ammar Jununiye héndilla Arkanor bútore zin Mog bagi loi ene military loi ene mukabela goijjé de asé, aijja tokriban uggúa dhai duniyaittú hor ki gorí hoti giyói, zibá military buli hoó ibá Arkanore eri diyé na giyói, ar uggúa Mog bagi asé. Foóila duwá dhai loi ene añára ARSA nojuwan ókkole mukabela goijjé, ehón uggúa dhai, uggúa dhai ibár loi ene mukabela gorí ene zetodin Arkanore right no fa, ar Rohingya koumore azadi gorí no fare, ar Rohingya koumor nizor wottonor mazé zai no fare, zetekkal zai no fare, etekkal foijjonto héndilla añára Abu Ammar Jununir torfóttun, añárar ARSA nojuwanor torfóttun mukabela gorát tákibo buli hoódde héndilla yó dahá zar. Aró sáte sáte Mog bagi ibáre cúndor gorí aram gorí gúm zaito no dibo, thaimor uore tarare hána háibolla thaim no dibo buli hoiyé héndilla añára ARSA nojuwanor torfóttun elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Hás gorí ene Bangladecor zibá ehón social media mazé, Bangladecor mazé ehón social media mazé beci hotá soledde asé. Hás gorí enor zibá Bangladecor senabahini ódde, ehón Bangladecor fulic ódde, Bangladecor public foijjonto ódde, zin Mog bagi ókkol asé Arkanor bútore, Arkanore kobza gorí ene military duñrai diyé de asé, inore tara héndilla Bangladeci foijjonto ehón dhoradde héndilla yó dahá zar. Kiyólla buli hoilé Bangladec ze ekkán Cottogram asé, Cottogram dóra héndilla Bangladecore kobza goríbo buli hoiyé ene, torfóttun, Mog terrorist or torfóttun héndilla Bangladeci ehón senabahinir torfóttun, BGB r torfóttun héndilla dhoradde héndilla yó dahá zar. Kiyólla buli hoilé, e loi enor héndilla Indiar zibá Prime Minister Modi asé, Modi yó héndilla mane ki ere furafuri sáñt dedde, zin hátiyar wagaira foóñsa forer, zin háiddo wagaira foóñsa forer, zin racon wagaira furafuri ere zin foóñsa forer in Indiar torfóttu foóñsar buli hoiyé héndilla Bangladecor news or mazé leikké de héndilla yó dahá zar. Hás gorí ehón Bangladece dó dhoradde héndilla yó dahá zar. Mala dóro bái, aijja añár hóbor óilde eddur, onora zodi faradde óile hás gorí enor Rohingya maa boin ókkolore héndilla añára Abu Ammar Jununir torfóttu zin gorónor bútore maa boin ókkolore asé, inore héndilla borosa diyé de dahá zar. Kiyólla buli hoilé, ze Rohingya koumore zin gorónor bútore asé, inore ze ossú zulum goijjé, zodi hoódde ek ek zulumor bodole double añára zulum ki goríyum, tarare gorí zaibo buli hoiyé héndilla añára Abu Ammar Jununir torfóttun elan goijjé héndilla yó dahá zar. Hás gorí enor añára zin gorónor bútore maa boin asé, beggúne cúndor gorí cántit tái faribólla dua goríba, ar beggúne mane ki Mog bagi zulumottú basibólla Allah taala tarare ekká rehái gore, e babe tákibolla beggúne dua goríba. Mala dóro bái, faradde óile video beci beci share goríba, ar ze bái ende subscribe no gore faradde óile uggúa ARSA News TV r mazé uggúa subscribe goríba buli aca gorí. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.